podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo a chroeso I bodlediad ddiwetha pod Cymreig, y rap podcast. Dy fi Carwyn Harris a Iestyn Thomas. Iestyn, siwr I ti? Ie, mwy well na wythnos diwetha, gobeithio, ond mae'r llais yn ôl tymau bach, so edrych ymlaen. A dylwn ni wahodd ein, Steffan Thomas. Mae pawb yn gwybod pwy yw Steffan Thomas sydd o ddiddordeb yn Rygbi Cymreig wrth gwrs ysgwennu ar Wales Online. Steff, siwr I ti? Good, diolch. Just wedi dod nôl o wneud cyfweliad gyda Nigel Walker, Warren Gatland. So, bod yn dydd brysur, ond edrych mlaen am sgwrsio amdano Rygbi Cymru ar y pod. Pryd ni'n mynd I ddechrau, beth sy'n bod dechrau da? Pethau positif, pethau gwrthwyneb, wrth gwrs, ni heb siarad ers colled Cymru, ond falle dechrau da'r positives dath mas o'r siarad â Warren Gatland heddi? Oedd, fi'n credu y newyddion mwyaf yw'r ffaith bod oedd breakout clause yn cytundeb Warren, mae fe yn mynd I hyfforddi Cymru Cwpan y Byd yn 2027 yn Australia. Ond fi'n credu, fi chi gweld newid yn y ffordd maen nhw moyn mynd, yn y gorffennol, oedd bach o fel, yr ambarthen erbyn yr undeb mewn y narratif, ond oedd Nigel a Warren lan ar y top table, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, yn y cynhadledd y wasg, a o ti'n gallu gweld bod mae pwyslais fawr I cael yr ambarthau. Maen nhw moyn yr ambarthau I fod yn rhan fawr o llwyddiant Cymru. Fi'n credu yn y gorffennol, oedd yr ambarthau wedi gwneud job yn dda yn datblygu chwaraewyr. Fi'n credu bod anheg I gweud bod nhw ddim wedi gwneud ni. Mae perfformiad nhw ar y can wahanol I beth bod nhw'n gwneud yn datblygu chwaraewyr. Ond falle oedd nhw'n ffrwydro off y cadd o'n gwneud pethau anodd o nawr. Mae'r real pwyslaeth a maen nhw'n sylweddoli ni ar lefel nawr ble os ni ddim yn rhoi, os ni ddim yn buddsoddi mewn yr ambarthau neu'r tîmau proffesiynol, ni gen ni'n mynd I cael llwyddiant gyda tîm Cymru. Felly mae'r narratif wedi newid, mae Warren Gatland yn siarad amdano gweithio yr ambarthau, helpu nhw hefyd, dim ond tîm Cymru. So hwnna oedd y peth mwy o positif oedd ni wedi mynd mas o fe. Wrth gwrs, the proof will be in the pudding, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, felly gen I weld cwpl o blynyddoedd lawr yr ewl, ond hwnna oedd y peth mwy o positif o'n ni wedi mynd mas o'r cyfweliad. Do, nes I rando I hwnna, a fi'n cytuno dy ti. Oedd hwnna oedd y peth positif oedd yn sicr pwyslais ar cytuno a gyd chwarae, cytundebau rhwng yr undeb a'r rhanbarthau. Un peth nath Gatland dweud, nath e weid, mae hyfforddwyr newydd da'r rhai rhanbarthau, felly gobeithio ar dyfodol newydd. Oedd hwnna bach o bwynt sy'n creu at rhai o'r hen the old guard, maen nhw'n gweud yn Saesneg, boes fel Dyn Ryan felly sydd wedi gadael, so mae Dai Flanagan, mae fe wedi bod yn pwysleisio bechgyn ifanc yn cael cyfleoedd trwy'r amser, a falle mae symud hynny yn mynd I helpu Cymru? Falle. Yn amlwg, ffili cofio, sa'n credu oedd Gatland na pryd oedd Dyn Ryan oedd Wayne Pivac mwy, ond fe reol, pryd I fi wedi bod yn gweithio fel newyddiadurwr yn mynd I cynhadledd y wasg o ran barthau. Cyn I Covid, achos ar y foment mae hanner yn nhw, mae rhan fwy yn nhw'n gwneud dros Zoom, ond cyn Covid, o'ch chi'n mynd ar y cyfan, o ti'n mynd i'r cynhadledd yn y stadiwm ble o'n nhw'n ymarfer, a fi wedi colli count o'r weithiau, fi wedi gwneud, so'n moyn enwi'r
hyfforddwr, right, ond gyda'r un o ranbarthau, oedd nhw'n gwneud y cenhadlaeth y wasg, a wedyn oedd y newyddiadurwr yn gweithio mewn yn taipo lan i'r cyfweliad y pethau. Wedyn oedd y press offs yn mynd, a wedyn hanner awr 20 munud ar ôl ni, oedd yr hyfforddwr yn dod nôl mewn, a yn gweud, oh, lads, Gatland's done this, oedd wedi addo fi, oedd yn mynd i cael chwaraewr hyn, a wedyn oedd wedi newid meddwl ar yr eilad diwetha, a ti'n cael lot o pethau fel yna gyda gyd o ranbarthau, o ti'n lli gweld bod nhw ddim yn gweithio dy gilydd nhw, a fi lli weld o doi ochr, achos swydd Gatland yw cael tîm llwyddiannus Cymraeg, a os mae chwaraewr, os dim lot o dyfnder ni, so os mae chwaraewr pwysig dy fe, mae wedi cael knock neu rhywbeth, mae fe'n mynd i cadw fe nôl, ond ar y llaw arall, os mae chi'n ffordd o ranbarthol, chi'n moyn chwaraewyr chi warau chi. Ond, fi'n credu fel wedys i, fi siarad i lot o bobl off y record hefyd, a mae pwyslais nawr ar cael yr ranbarthau a'r tîm cenedlaethol i gweithio dy gilydd lot mwy na maen nhw wedi gwneud yn y gorffennol, achos os maen nhw ddim yn gwneud ni, neu nhw'n mynd i bod yn llwyddiannus ar y lefel ryngwladol. Achos mewn ffordd, sy'n gwybod beth yw'r term Cymraeg, ond yn Saesneg, the rot to spread, achos maen nhw ddim wedi rhoi lot o digon o pwyslais, digon o arian mynd i'r ranbarthau yn blynyddau, dan Steve Phillips a Roger Lewis yn penodol, cyn prif weithredwyr yr undeb. Felly, fi'n credu mae Nigel Walker wedi cael lot o stick, ond mae fe'n gwybod beth mae fe'n neud. Mae wedi bod ar dwy ochr y ffens, a fi'n credu mae fe wedi bod yn trial yn araf iawn i newid hwn, a gobeithio bod pawb yn gweithio dy gilydd nhw. Ond pwy oer, gen i weld, falle cwpl o misoedd lawr y rewl, bydd nhw'n ffrio eto, so gen i weld. Gewn ni weld yn sicr. Be wedi ymateb di, Iestyn, i glywed bod Gatland yn aros am tan 2027? Ydy hwnna'n beth positif? Ydy hwnna'n beth negatif? Be wedi fan di Warren Bull? Mae hwnna'n siŵr bod yn chwarae rhan o fe? Wel, ni wedi fod lan yn Treforys iddi, so fi ddim wedi cael llawer o amser i gweld beth mae Gatland neu Nigel Walker wedi dweud. So, wel, mae pobl ar-lein o'r trydan yn dweud, mae amser newydd i'r tîm Cymru, a dylen ni cael rhywun arall mewn, ond yn personol, dylen ni aros dy Gatland. Pwy sy'n mynd i dod mewn? A hwnna yw'r cwestiwn mawr, really, herwydd flwyddyn yn ôl, falle ti'n gallu cael rhywun fel Scott Robinson dod mewn o'r Crusaders, ond mae fe nawr dy'r Crysadeon. So mae cwpl yn dweud, dylen ni dechrau rhywbeth newydd nawr, roi Gatland tu ôl ni, ond pwy sy'n dod mewn yw'r cwestiwn dylen nhw gofyn eu hunan, really, ond yn personol, dyle Gatland aros tan 2027. Fi falch nes i sôn am Crysadeon, cos y peth arall o'n i'n mynd i ofyn, oedd e'n bach o, nathon ni osgoi glatchen yn erbyn Zela Newydd, o feddwl faint o anafiadau oedd da Cymru, Steff, cos fi'n credu oedd 5 o'r cefnwyr nath ddechrau yn erbyn yr ariannau, o nhw da anafiadau bydden nhw ddim wedi gallu chwarae yn y rownd gynderfynol. Yn amlwg oedd e'n siomedig, byddwch chi dal moyn mynd mewn i'r rownd cynderfynol, o wedyn os bydden nhw wedi colli. Sy'n credu bod hwnna'n rhy negatif i weid, bydde wedi bod yn camru beth dy fe, ond bydde fe'n neis i cael cyfle i dod yn trydydd falle, ond oedd e ddim i fod yn y diwedd, ond hebddo, oedd e ddim wedi cael ei gêm orau fe, ond o'n i'n meddwl Gareth Davies wedi gwneud yn dda yn y pool stages, a Louis Rhys-Amit, mae fe mor dangerous gyda'r bel yn ei ddwylo, mae fe real X-factor chwaraewr, a byddwch chi wedi colli Josh Adams hefyd. O'n i'n meddwl Liam Williams wedi bod yn rili dda ar y penwythnos. O'n i'n meddwl fe oedd chwaraewr gorau Cymru, o'n i wedi counter wedi stopio bod i 5 cais, oedd y tac ar Joan Cruz Malia ar y dechrau, cwpl o last-dish tackles ar Matteo Carrera sefyll. Felly mae fe'n class act. O'n i wedi gofyn i Gatland heddi, o'n i wedi gweud, yn amlwg yn Saesneg, pwy safle yn edrych
mlaen at 2027 i tîm becso am mwy ble ti ddim really yn gweld y chwaraewyr yn dod trwyddo. Achos mae talent yn Cymru, ond mae un neu ddau safle ble chi'n meddwl, fi ffili gweld pwy sy'n dod trwyddo. A dde wedi gweud, mae Cefnwr yn problem achos mae Jiffy wedi gweud ar Scrum 5 lot o beithio, ni gweud bod Liam Williams a Lee Halfpenny wedi dominyddu'r Cris 15 am bod i 10 awd, ond maen nhw gyda un rôl o'r dais maen nhw wedi mynd nawr. Mae Tommy Rogers, mae Kai Evans falle, gallen nhw roi Louis Rhys-Ahmed na, mae Jacob Beatham, mae fe'n edrych, ond ni gwwedi wario lot o rygbi proffesiynol a oedd wedi gweud mas o'r efyd, maen nhw'n meddwl lot o Sam Coslo, ond un chwaraewr yw e, so mae Owen Williams dal na. Mae Callum Sheedy ddim yn gallu cael gêm i Briste, felly mae fe'n dod o bell ffordd nôl. So, a fi'n cael prop tin hefyd, felly fi'n mynd off o'r tangent nawr, ond fi yn credu oedd Gatland yn edrych ar, ni wedi gofyn i fe, bydde ti'n edrych ar yr exile system, a gwein bach smirk ar gweineb e, so falle bod rhywbeth lan slif e, ond mae lot o chrewyr ifanc dda yn dod trwyddo, ond mae cwpl o sefleoedd bref i ddim rili'n gweld ni yn bach o wan i fod yn onest, so lot o waith i wneud, fi'n credu i Gatland. Wel, chi'n sôn am maswr, a mae un enw yn dod i'n penny yn amlwg, bachgen oedd yn ware yn ystod o'r chwe glad, Joe Hawkins, ond nhw'n meddwl amdano fe yn y dyfodol fel maswr, a wrth gwrs nawr oherwydd mae fe ddim 25 o gapiau, mae'n methu gwara i Gymru, ond gewn ni weld, falle bydd rhyw reol Gatland yn ddod yn y dyfodol. Cyn ni sôn fwy amdano tîm, falle bydde'n blwyddyn 2027, well i ni sôn am y gêm neu gyfanrwydd. Cyfleoedd wedi colli, neu chwarae dda Ariannin, neu bach o gymysgedd a hynny, Iestyn, be oedd y prif bwynt nes i gymryd o'r gêm na? Ie, cwbl o cyfleoedd dy Cymru yn wedig yn y hanner cynta. Pryd nhw'n dig i ddim i fyny, o'n i'n meddwl mae siawns dyn nhw i adeiladu mwy momentum. Un esiampl ni wedi gweld yn ystod yr haf, pryd o Zeeland Newydd di mynd i Ariannin, a nhw wedi sgori cwpl o ceisiau, a pennau Ariannin wedi sytho lawr yn gyfan gwbl. So falle oedd cwpl o siawnsys yna yn wedig y ddiwedd hanner cynta, a falle problemau disgybliaeth hefyd i roi Boffelli cwpl o siawnsys, a wedyn mae fe'n 16 ar hanner, o'n i'n meddwl, right, mae fe'n bach yn agos, a mae'r sgôr nesaf eitha fawr. A wedyn, mae Thomas Williams, o'n i'n meddwl Thomas Williams wedi dod ar a chwarae dda hefyd, a wedi sgori'r cais, o'n i'n meddwl, right, mae rhaid nhw adeiladu mwy momentum nawr. Ond dath Ariannin nôl, fi'n i'r gêm, nath sgori'r cais yna. Right, mae cwpl o fel controversies yna, ond symod, oedd e'n cais da Ariannin ar y pryd. A wedyn mae profiad Nicolas Sanchez i wneud yr ymgypiad ar y diwedd, a wedyn mae'r gêm ar ben. Steff, be amdano ti? Ie, fi'n creu cymysged o'r ddwy, really. Mae rhaid roi clwd i'r Ariannin, fi'n creu'r perfformiad nhw llawer well na beth ni wedi gweld yn y group stages. O'n i yn becso cyn y gêm bod un perfformiad mowr yn yr Ariannin ac yn anffodus oedd wedi dod yn erbyn Cymru, a o'n i wedi gweud cyn y gêm bod mae rhaid ni cofio, o'n nhw warthus na erbyn Lloegr, mae nhw wedi mynd i Zeeland Newydd dwywaith na 4 blynedd diwetha, o bron mynd i De Africa, o'n nhw wedi colli un pwynt fi'n credu, a yn y gêm nawr, Emiliano Boffelli ddim wedi ware, so os oedd fe wedi ware, fi'n credu bod nhw wedi ennill achos nhw wedi methu cicio, felly pryd maen nhw ware, os dim lot o cysondeb dyn nhw, achos mae lot o chwaraewyr yn dod o, mae Hagi Wares wedi mynd, a mae lot o chwaraewyr yn dod o llefydd eraill, ond pryd maen nhw arno fe, maen nhw yn tîm dda, ond yn gweud ni, fi'n credu oedd Cymru wedi colli cyfle enfawr, really, achos oedd yr Ariannin wedi dechrau yn rili dda, ond oedd amddiffyn Cymru'n cryf, ond o'n wedi sgori cais dda gyda Dan Bigger, a wedyn oedd Cymru wedi creu bod ti tair cyfle dylsyn nhw wedi cymryd, really.
A hefyd, o tair llinell dyn nhw yn 22 ariannyn. Ryan Elias, oedd e'n ardderchog yn erbyn Australia a Fiji, ond oedd e just, y taflu fe mewn, just dim lan i'r safon yn erbyn yr ariannyn, a chi ffili wneud na'r lefel ryngwladol. So, fi'n credu, os o Cymru wedi cymryd un neu ddoi o'r cyfleon nhw, bydden nhw wedi ennill y gêm bron ers hanner amser, a wedyn, fel o Iestyn nhw wedi disgyblaeth, Josh Adams, o dim eisiau wneud beth oedd wedi wneud, oedd y chwaraewr ariannyn wedi milco fe, bach yn credu, ond o dim angen fe wneud hwnna. Felly fi'n credu ni wedi colli cyfle, ond beth i fi ddim yn hoffi. So, jyst mynd nôl i pwynt o ti wedi gwneud gynne. So, pryd oedd Gatland wedi dod nôl, ar y ddechrau o'n i'n erbyn achos o'n i'n meddwl, mae'r gêm wedi symud mlaen, a oedd ddim wedi wneud, oedd ddim wedi cael llwyddiant y Chiefs yn Super Rugby. A oedd wedi colli y taith y llewod oedd yn anodd yn Covid a pethau De Africa yn tîm ardderchog, ond o'n i'n meddwl bod yn amser i dod o rhywbeth newydd mewn o leia ar ôl cwpan y byd. Ond fi'n gweld lot o pobl ar Twitter a Facebook, a maen nhw'n gweud pethau fel, it was one-dimensional, typical war and ball. Ond nig oedd e yn, mae Cymru wedi newid y ffordd maen nhw wedi ware. Nig yn nhw ware nawr, y ffordd nawr, fel yn nhw ware pryd Gatland mynd in cyn i pivac dod mewn. Maen nhw'n creu lot mwy. Mae Alex King wedi gwneud job dda. O dim byd i bod ar cynllun gêm di Sadwn, o'n i jyst yn meddwl oedd y chwaraewyr jyst ddim wedi cymryd cyfleon nhw. Ond nhw wedi creu lot. Ond oedd y pas diwethaf ddim yn stico Gareth Davies ffili dylanwyd i fod yn onest ar y Sadwn. Ddim ar ei orau. Felly mae Gatland wedi dangos i fod yn deg fe, bod e'n gallu newid. Fi'n credu mae wedi sylweddoli, beth fi wedi wneud am dros degawd neu 20 flynedd. Mae wedi gweithio, mae pobl wedi gweithio ni mas, so mae rhaid i fi newid hefyd fel y fforddwr. Felly, o'n i yn erbyn ei dechrau mae wedi newid meddwl fi tyma bach, mae wedi convincio fi bod, mae fe'n gallu newid, a fel wedodd Iestyn, mae fe'n i weid, dylwn ni ddim pigo Gatland fel y fforddwr, ond pwy arall, mae un neu ddoi, Michael Checa, falle fi'n fan o fe, ond ar y cyfan fi'n credu Gatland, fi'n credu bod yn gwneud y penderfyniad iawn i cadw fe, ond ar y gêm di Sadwn, oedd y cynllun gêm yn iawn, ond jyst dim digon o cwirdeb a gormod o camgymeriadau fi'n credu. Gwbl cytuno. Oedd bach yn throwaway comment yn sôn am Warren Ball falle gyda fi. Ond, ma nhw ar ein ffordd wahanol. Ti'n gweld, y gair Cymraeg, ond subtlety Nick Tompkins yn ystod y tournament, ffordd mae fe di ware, mae fe di dod y dimension gwahanol i Gymru. A hefyd, y ffordd o'n nhw ware, trio cael y bel mewn i playmakers. Lewis Rhys Samit yn yr hanner gyntaf, sawl gwaith gwelwn ni fed y bel yn y dwylo, bach o wagle o flaen wrth gwrs nath y cico o flaen a colli'r bel unwaith, dwywaith actually. Y peth diddorol am popeth ni wedi trafod bron, heblaw am y peth da gyd y peti, newn ni dod ymlaen i hwnna yn bach. Rhan fwy o'r achlysur o'n i'n sôn amdano, maen nhw yn y hanner cyntaf. Fi'n credu mae fe'n 10 i 1, nath Cymru o nhw flaen 10 i 6 yn y hanner cyntaf. Nath nhw bron colli'r gêm yn yr hanner cyntaf, oherwydd nath nhw'n colli'r cyfleon. Y pas na nôl mewn i Josh Adams, y pas i Gareth Davies wedi sôn am ceisiau a dyled i dod, Dan Big yn methu 2 pwynt. Y ffordd, be nath Josh Adams yn erbyn Cwbeli, mae Cwbeli'n cwmpo fel saco tate, ond mae hwnna'n cael y dorf i fyny, a oedd y dorf yn wych, fel sôn am 16th man, ond hwnna'n hygol ar gyfer ariannau yn y penwythnos. A nath ni jyst rhoi ffordd mewn i'r gêm, dyla'r gêm di fod wedi marw erbyn hanner awr neu'r hanner. Ond mae'r gêm, dyla'r gêm, o'n i'n methu credu ar ôl y gêm bod un o'r ariannau'n dal yn y gêm, a bod nhw wedi actually ennill y gêm. O'n i'n methu credu hynny, a mae eiliadau wrth gwrs, mae pobl yn mynd i, fi'n teimlo mor fi'n dros Sam Costello oherwydd mae'r clip na o Sanchez, mae hwnna'n mynd i fod yr one-name-off cais o 2015, Bowden Barrett cais o 2015 yn erbyn Australia. Mae hwnna'n mynd i bod yn foment, mae pawb yn mynd i ddangos a clipio lan ar gyfer
cwpan y byd nesaf ac yn y blaen. Ond, fel fi'n gweud, oedd y gêm na di golli yn gymaint yn gynt yn y gêm na hynny, a cefn ni cyfleon yn ail hanner hyd yn oed, Rio 2, a falle alle fe di wneud rhywbeth gwahanol os mae fe'n edrych nôl nawr, ond fi mor siomedig i fod yn onest. O'n i yn disgwyl i Gymru cyrraedd yr rownd gynderfynol. Ga i ofyn un cwestiwn wedyn. Mae pawb wedi bod yn sôn, rhan fwy o bobl wedi bod yn sôn, anyway, bod Cymru wedi wneud yn well na nhw'n disgwyl, dod mas o grŵp a cyrraedd y chwarteri. Ydych chi'n cytuno ar barn hynny? Pwy bynnag sy'n mynd i dechrau? Wel, mae'n anodd, really. Fi'n credu mae rhaid edrych ar e fel... Pryd oedd... pryd oedd Warren Gatland wedi dod mewn, pryd oedd wedi enwi y carfan ymarfer cwpan y byd, oedd ti'n gallu gweld mewn hwnna oedd un llyged ar 2027 hefyd, oedd e dim ond amdano cwpan y byd hyn. Achos mae rhywun fel De Affrica ti'n mynd ôl i 2017 i 2019, o'n nhw wedi troi pethau rownd dan Razi Erasmus, ond mae mwy dyfnder yn nhw o pethau. Ond fel reol, mae fe'n cymryd tîm fel Cymru sydd ddim gyda'r niferoedd yn chwarae 4 blynedd, neu falle fwy i adeiladu tîm sy'n gallu ennill cwpan y byd neu cael real good crack ar ennill e. So fi'n credu oedd Gatland wedi gweud, right, mae hwn yn mynd i bod yn tasg anodd, so y peth gyntaf yw, mae rhaid ni jyst mynd mas o'r grŵp a wedyn bydd hwnna'n llwyddiant. Ond fi'n credu mae long-term goal a oedd wedi gweud tyma bach heddi yn siarad yn 2027 a fel bydd lot o chwaraewyr fel Costello yn cael lot mas o bod e'n rhoi'r ryngipiad yna. Mae'n mynd i dysgu o fe, a fi wedi gweld chwaraewyr sydd wedi cael 50-60 cap yn ei pethau fel la pryd maen nhw'n chaso'r gêm. So fi'n credu mae'r perfformiadau wedi gwella lot. Maen nhw'n tîm ffit, maen nhw'n tîm sydd yn gwybod beth maen nhw moyn wneud, a ti'n siarad i unrhyw chwaraewyr off y record, neu falle hyd yn oed ar y record, amdano y gwahaniaeth rhwng Wayne Pivac a Warren Gatland. A mae un gair maen nhw'n defnyddio yn Saesneg, a hwnna yw clarity. Dan Gatland, mae pob yn gwybod beth mae fe moyn mas yn nhw, a maen nhw'n prynu, mae chwaraewyr yn prynu mewn i hwnna, maen nhw'n gweithio galed, a wedyn maen nhw'n cael y rewards, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. So, fi'n credu maen nhw wedi gwella, a o'n i'n meddwl falle bod nhw'n mynd mas ar y grŵp, ond i ateb cwestiwn ti, fi'n credu maen nhw wedi wneud yn well yn pobl wedi gweud, ond oedd e yn cyfle enfawr i mynd mewn i rownd cynderfynol a o'n nhw wedi gadael hwnna i fynd, ond i fi'n gwele fel Gatland yn dod mewn a mae fe moyn adeiladu tîm i fod yn llwyddiannus yn 2027 a fi'n credu bod cwpan y byd hyn yn cam yn y ffordd cywir, na fel i fi'n gwele. Iestyn? Rwy'n pethau beth mae Steff di dweud i fod yn onest. Falle 4 blwyddyn ôl ni'n edrych ar ôl 2019, falle gall pobl yn dweud fod mynd mas yn y cwarteri yn bach yn disappointing, ond ar ôl y 4 blynedd ni wedi cael fel rygbi Cymru yn cyfan, just i dod allan o'r pools yn peth positif iawn. Fod pobl yn dweud oedd perfformiadau dda dy Pivac yn fel mynd nôl at y pethau Warren Ball, fel maen nhw'n dweud, ond mae Gatland wedi dod mewn, mae wedi gwneud fod y chwegla ddim wedi mynd fel mae fe wedi, ond llawer y pethau wedi digwydd tu ôl y ffenestri fan'na, ond mae wedi gwneud jobyn beth fi credu mae pobl eisiau fe gweld. Fi credu dyle pobl moyn Gatland a Cymru dod allan o'r pools yna. Oedd neb yn gwybod fel nath Australia yn perfformio cyn dechrau'r tournament, ond fel mae Steff wedi dweud, mae fe'n opportunity missed fel, yn wedig yn y 10 hanner cyntaf ble nath Cymru chwarae rili dda. Mae bach o skin in the game dy fi yn hwn, cos o'n i'n
nes i weir ar radio bod y Cymru yn cyrraedd rhwng gynderfynol. So, o ran fi'n bersonol, fi'n bach o siomedig. Fi'n credu, oedd y cyfle na, a fi'n gwybod oedd popeth i mynd o blaen. O'n i yn disgwyl bydd y Gatland yn llwyddo i gael pawb dy gilydd. Mae fe'n dda iawn yn cael pawb yn cyd-dynnu at yr un gôl, a mae fe wastad i bod fel na. A ar ôl y chwe glad, o'n i'n disgwyl bydd y Cymru'n llwyddo i wneud hwnna. O'n i'n disgwyl i ni cael mas o grŵp falle i golli Fiji, ond o'n i'n sicr bod ni curo Australia ffordd o'n nhw'n mynd. A wedyn, yr ariannyn, wel, fel mae Steff di gweud, y gêm cyntaf nhw yn y mor wael, ond oedd y gêm yn erbyn yr ariannyn eleni fel y gêm na yn 2015, oedd nath Iwerddon yn erbyn yr ariannyn, nath nhw tynnu mas buddigoliaeth a rhoniad oedd bach yn annisgwyl. Ydyn ni moyn sôn am y digwyddiadau bach fwy dadleuol, felly Steff yn gweud ie. Go on, Steff, cer amdani. So, ti'n gwybod, fi'n meddwl ti'n siarad am y sefyllfa gyd o peti gyda'r yn bwrw Tompkins, Nick Tompkins yn y pen. Oedd e'n, hwn yw barn fi. Fi'n credu oedd e'n penderfyniad ofnadwy, i fod yn onest ti. Problem fwyaf sydd dechrau yw, oedd beth yw'n Carl Dixon wedi gweud, yn amlwg yn siarad Saesneg, wedi gweud rhywbeth fel i Jack Morgan, not all head contact is foul play. Wel, mae hwnna'n mynd yn erbyn popeth. Mae'r dyfarnwr wedi bod yn gweud, mae 4 blynedd diwetha. Mae pobl wedi bod yn gweud i fi, pryd fi siarad i dyfarnwr proffesiynol, maen nhw'n gweud, intent is irrelevant, ond nawr, apparently, mae fe'n relevant. So, mae rhaid nhw'n neud, make your mind up, so, ond Nick, fi'n gwybod oedd e'n camgymeriad, right? So'n gweud oedd Peti ddim wedi trial roi los i Tompkins, mae ddim yn chwarae o'r front, so'n gweud dim byd fel la. Ond oedd diwedd y dydd, oedd wedi connecto yn syth i pen Nick Tompkins, a oedd rhaid Nick Tompkins mynd off am HIA, so hwnna wedi rhoi los i Cymru hefyd. So, o'n i wedi gweud i wydgen fi pryd o'n i'n gweld y gêm, o'n i wedi gweud, mae hi'n dod i Iwerddon, o'n i wedi gweud, watch him now, we'll cop out of this. A ni'n meddwl, o weid bod e'n mynd i bod yn cop up, oedd e ddim mynd i roi cadw'n goch, bydd e'n cadw'n melen, achos i fod yn deg, oedd e'n cwmpo. Ond i ddim hyd yn oed roi kick off, direct contact to the head, direct contact i'r pen, gyda, i fi meddwl, high degree of danger, mae hwnna'n penderfyniad ofnadwy. A roi y gêm i un ochr, right, ar canlyniad, ond mae rai pobl sylweddoli, mae pobl yn cyn chwaraewyr yn dioddau concussions, achos maen nhw wedi cael ergyd i'r pen am blynydde'n war i'r gêm, a y pobl Alex Pop am Steve Thompson, ni gyd wedi gweld y documentaries a pethau. Mae hwn yn swnio'n horrible, ond maen nhw'n mynd i falle bod yn care homes a pethau pryd maen nhw yn 50 nhw, a ddim yn gallu cofio enwau y plant nhw a pethau. Na beth mae rygbi byd moyn sort of, ddim moyn gweld digwydd, fe. Maen nhw moyn edrych ar ôl y chwaraewyr hyn. A fi jyst yn meddwl, direct contact i'r pen fel la, a ddim rhoi kick cosp. Dylse Carl Dixon, mae pobl yn mynd i gryndo hwn a gweud, mae wedi taflu'r dyfarnwr dan y bws. So na, dylse fe ateb am pam ni wedi rhoi kick cosp fyna. A wedyn mae hwnna'n gweud, os o'n i'n Jack Morgan, byddwn ni gweud, does that mean that my players can clear out a direct shoulder to the head? Pethau fel la, mae jyst fe'n set o precedent sydd ddim yn cyffyrddus da. A ti'n gweld y gêm De Affrica yn ebyn Ffrainc, oedd ebyn Etstebeth wedi bwrw pen, sy'n cofio chwaraewyr, un o chwaraewyr o Ffrainc, camgymeriad, ond oedd yn cadw'n felen. Oedd yr un gyd o Peti, lot o wath yna. Oedd e'n lot o wath ar un Tom Curry hefyd, pryd wedi cael cadw'n goch. A mae jyst mor ysdim cysondem na o gwbl. A oedd World Rugby yn gweud, maen nhw moyn mynd â concussions yn serious a pethau fel la.
ond mae hwn yn gweud i fi bod nhw ddim yn, a maen nhw'n mynd ar ochr y pobl sydd yn gweud bod y gêm wedi mynd yn soft, a so'n becso am y canlyniad, mae hwnna'n digwydd, mae penderfyniadau wael wedi mynd yn erbyn tîm am y Cymru i mi, so'n becso yn hwnna, ond fi ddim moyn weld mwy o chwaraewyr yn mynd mewn, colli cof nhw o pethau pryd maen nhw'n henach, a fi jyst yn credu mae penderfyniadau fel yna, dylse Dixon bod yn esbonio un yn fe i World Rugby, fod yn onest, fe'n penderfyniad ofnadwy yn fy marn i. Fi credu, yn personol, ni wedi gweld un esiampl o contact i'r pen. Oedd Gwylch yn chwarae mewn peliau dechrau'r blwyddyn, a oedd Willemse wedi gwneud tackle ar Rhys Davies. A ni'n meddwl ar y pryd ni yn y stands, a ni'n meddwl ar y pryd, reit, mae hwnna'n bach yn uchel, a oedd ni'n rhoi e lan ar y screens, a oedd contact i'r pen, a oedd dim byd i wneud y fe, dim check y TMO. A ni'n meddwl, mae hwnna'n bach yn diddorol, oherwydd mae fe'n edrych i fi fel fod contact yr pen na, ond ni'n meddwl cwbl o eiriau dy rai cefnogwyr dan Dixon yn noson hwnna, ond yn personol, dyle fod yn y leia kick-off i'r Cymru, a falle mwy, ond fi ddim yn siŵr ar mae'r intention dy pet i clear mas dy bigger, ond wrth gwrs, mae fe ddim gallu glanio ar pen Tompkins dy pen Elin fi'n meddwl, dy'r contact cynta. So i fi mae fe'n kick-off leia, ond fi ddim siŵr fel mae Dixon di dod lan dy'r canlyniad na, i fod yn onest. Na, mae fe'n un ddiddorol i fi, oherwydd wrth edrych ar drydar, be mae pobl yn gweud y positif amdano fe, maen nhw'n gweud, mae fe'n esbonio fe'n dda iawn. A ydy, ond mae esboniad ddim, os mae'r esboniad yn anghywir, dwi ddim yn esboniad dda. A dyna fy marn i, mae fe'n y leo gigosp, mae fe'n cerdded fel dwi ddim yn cerdded goch, dyna ni weid hynny, fi'n credu oherwydd bod Tompkins yn disgyn, dyna fy marn i, mae fe ddim yn cerdded goch. Ond hwnna yw'r mitigation fel y bai, y Saesneg. Hwnna yw'r reswm pan mae fe ddim yn cerdded goch. Os mae'r contact i'r pen, mae fe'n dechrau da cerdded coch, o fy nealltwriaeth i, dyna be o'n i'n deall. A wedyn mae fe'n esbonio fe i ffwr, a mae fe'n dod i'r dewis yma. Mae Marius Ionca i ddechrau da'n gweud, ond mae rhywbeth ti angen edrych arno fe. So'n cofio be maen nhw'n gweud yn Saesneg, ond mae rhywbeth ti angen edrych arno fe. So, os mae fe angen edrych arno fe, a wedyn gweud, o nas angen edrych arno fe, mae fe wedi cymryd reolaeth o'r sefyllfa, ond sa'n credu taw'r dewis gywir i hwnna. Mae'r eithaf yn wedyn ddim yn mynd nôl a gweud, na, fi'n anghytuno dy ti. Os mae fe di dangos ar y sgrin, mae'r reswm dy fe. I fi, o'n i'n gwylio fe, a sa'n siŵr os oedd e'r pod ma neu pod arall, ond nes i weid am Lina ail reng Ariannin, a oedd Steff yn gweud dim intent a bod nhw'n ddim yn chwaraewyr brwnt, ond mae tuedd dy ail reng yr Ariannin i gael cerdiau yn enwedig Lafanini, wrth gwrs, fel arfer. Oedd hwnna, oedd dim, oedd e heb feddwl sa'n credu am be allai fe achosi. A fel mae Steff wedi sôn amdano, mae fe'n gallu cael canlyniad ddifri o dros ben, fel cyfergyndiad yn y pen, CTE, dementia, Alzheimer's ac yn y blaen. Ond hefyd, mae'r be nath Cadix yn ddweud, siwt yw cefnogwyr newydd y gêm yn ei ddeall hwnna. Os chi'n gymharu hwnna da Eberetebeth, da Tom Curry, da Jesse Creel, da nid fa am un, Tawfi Fanua, siwt maen nhw'n mynd i ddeall be yw'r llinell rhwng cerdyn coch, cerdyn melyn, kick-off, neu ddim kick-off o gwbl. Sa'n credu maen nhw'n gallu, a o fewn y gêm, oedd e'n foment enfawr, a ni methu ddim gweud hynny, oherwydd mae hwnna'n newid y momentum i gyd. Bydde Cymru wedi cael kick-off, cael mas o 2 o leia.
falle maen nhw waren erbyn 40, 40, 1-41, gobeithio nhw ddim yn waren 1-40, oedd yn teimlo fel ar y degau, ond 1-41, a wedyn mae'r gêm yn gyfan newid, a, wel, ie, fi'n credu ni gyd mewn cytundeb yna bod yn dewis anghywir. Ond y problem yw hefyd, bydde dyfarnwr arall wedi rhoi Ceridin. Na'r problem, dy fe? Achos os dim cysondeb, a wedyn mae rai chwaraewyr ddim yn siwr beth yw'r llinell rai weithiau. So na'r problem, dy fe. So ni'n lli gweud yn sicr bydde Jacob Piper ddim wedi rhoi Ceridin neu os oedd e wedi, ond mae lot o'r penderfyniadau hyn. Mae un dyfarnwr yn mynd i roi un penderfyniad, mae un arall yn mynd i wneud rhywbeth arall, a na'r problem, ond fi credu ni gyd yn cytuno o leia kick-off bydde. Ie, fi'n credu mae hwnna'n dangos, wel, y sefyllfa yng Nghymru. Y gêm eraill, ond nhw'n wych, bydd rhaid i ni sôn amdano nhw yn fach, fi'n siŵr. Be oedd dy hoff gêm o'r chwarteri, Iestyn? Oedd efe Werddon Zela Newydd neu Ffrainc yn erbyn De Affrica? Fi really ddim yn siŵr herwydd falle dy skill level oedd dechrau Ffrainc yn erbyn De Affrica yn wych. A wedyn, falle bod sigledig dy gêm Zealand Newydd y Werddon, oedd cwpl o cicau dechrau'r gêm yn wedig dy Zealand Newydd. Falle un di datblygu lan i fod yn gêm wych. So, yn bersonol, dylai dweud Ffrainc yn erbyn De Affrica just. Ond ddwy gêm wych. Hyd yn oed y gêm Lloegr Fiji, fod falle mae rai cyfnogwyr Cymru ddim moyn y canlyniad yna, ond hefyd, fyna'n gêm dda hefyd. Ie, pwy yw dy ffefryn am weddill cwpan? De Affrica nawr. O'n i ddim yn siŵr rhwng Ffrainc a De Affrica, nawr mae De Affrica di ennill. Ond mae dal fel element o 2019, herwydd ni wedi gweld o Zealand Newydd i bydd i Werddon. A wedyn nhw wedi colli Lloegr cyn y final. Falle mae nhw'n digwydd unwaith eto, ond fi ddim yn siŵr. Fi credu mae De Affrica yn mynd i fod yn ffefryn i ennill y holl beth. Ie, fi methu credu taw Lloegr yw'r unig dîm sydd heb golli yn y tournament mor belled. Fi methu credu hynny. Steff, be nes di o'r dwy gêm yna? Be oedd uchafbwynt falle o'r chwarteri? Ie, oedd y dwy gêm, De Affrica yn erbyn Ffrainc a wedyn Zealand Newydd yn erbyn Iwerddon, oedd yn lefel lot mwy uchel na'r gêm eraill. Fi yn credu falle bydd Lloegr ddim y pushovers mae pobl yn meddwl yn erbyn De Affrica, achos mae pac rhif dyn nhw, mae Farrell, lot o pobl ddim yn hoffi fe, mae fe'n chwarae o'r dderclog, mae'n gyrru'r tîm, bod nhw ddim wedi ware, maen nhw ar ochr y dros i ddim o'r cryf, ond na beth yw cysadleuaeth cwpan, ond maen nhw'n ennill. Mae momentum dyn nhw, mae hyder dyn nhw. Sa'n credu bod nhw'n digon cryf i meddu De Affrica, fi'n credu bod De Affrica yn lefel wahanol, ond fi'n credu falle bod nhw'n rhoi gêm well i nhw na beth mae pobl yn erbyn, ond i jyst yn meddwl, ti'n fel yn y De Affrica yn erbyn Ffrainc a gêm Zealand Newydd Iwerddon, oedd just yr intensity, y cyflymder, y cywirdeb, popeth, just y lefel wahanol, a oedd y ddwy gêm na, oedd y 4 tîm yn world class a oedd dim lot o gwbl, oedd yn gêm o inches rhwng ddod dwy tîm, os oedd Jody Barrett, os oedd corff e cwbl o inches i'r chwith, bydde Iwerddon wedi ennill, bydde ni'n meddwl, pryd wedi dyla'r dyn lan. So, ie, mae'r gêm, mae'r lefel just trwy'r roof fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. Ond jyst yn meddwl, oedd Zealand Newydd oedd cyfleuon dweud Iwerddon i ennill, ond i jyst yn meddwl oedd Zealand Newydd just cwbl o paces o flan nhw, o rhywbeth bach extra dyn nhw. A ni'n meddwl hefyd, nhw wedi colli 4 pwynt oedd y gwahaniaeth, oedd Sexton yn methu gyda'r kick-gosb na, oedd yn mynd i 1 pwynt. Bydde fe wedi bod yn wahanol ar y diwedd, achos oedd bydde'r mindset wedi newid, falle bydd nhw'n mynd am kick-gosb, mynd â llai o risks a pethau.
So, oedd hwnna'n diddorol, ond mae fe'n swndo'n fel mental, really, ni gwe, bod Iwerddon a Ffrainc mas o'r cystadleuaeth, achos o'r ddwy tîm na, nhw wedi colli, nhw wedi wario mor dda, a wedyn mae'r cic, mae'r dyfarnol yn gweud diwedd y gêm, a wedyn chi jyst yn meddwl, is that it? Maen nhw mor dda, chi'n meddwl, gyd o'r gwaith maen nhw wedi rhoi mewn, Iwerddon, maen nhw'n meiddi ennill cyfres yn Seland Newydd a pethau fel la, a ennill y gamp lawn, a Ffrainc yn gweithio mor galed i newid mae ddylfred nhw, yn y gorffennol nhw fel Gatland Hyde fe, a nawr maen nhw mor gyson, maen nhw'n jyst yn, mae'r ddwy tîm na'n world class, a wedyn jyst yn meddwl, is that it? Mae jyst wedi gorffen, mewn 24 awr, maen nhw mas, doi nhw, a mae hwnna'n jyst dyngos y fine lines ar y lefel mwy uchaf, ond mae rhaid rhoi clod i Seland Newydd. A fi moyn rhoi clod i Sam Cain hefyd. Mae lot o pobl yn gweud, fi'n gweld ar trydar, maen nhw'n gweud yn X fe maen nhw'n gael fe nawr. Oh, what does he do? Beth mae fe'n neud? A jyst yn gweld, wel, jyst edrych ar beth mae fe'n neud. Fel, mae stats e trwy'r, mae stats e mor dda. Mae'r ffordd mae fe wedi delio gyda'r criticism yn dangos sy'r fath o person i fe. A wedyn peth neis os mae fe a Ian Foster mewn ffordd yn gallu ennill cwpan William Wabelis, ond hefyd mae De Africa, yn credu bod Razia Erasmus yn genius. A ffaith oedd wedi mynd na capten e, Sia Khaleesi off, beth oedd e? 51-52 munud. Oedd hwnna'n risg enfawr, oedd hwnna'n bold, A maen nhw'n gweud bod De Africa yn one-dimensional, ond maen nhw'n really constructive, mae'n lot o ffordd a, o 4 tîm anhygoel a yn anffodus o 2 tîm yn goffo colli, ond fi ddim yn gallu gweld, fi'n credu bod Lloegr falle mynd i bod bach mwy cystadleuol, mae'n pobl yn meddwl, fi'n credu bod y final yn mynd i bod y 2 hen elyn, really, dy fe, Seland Newydd yn erbyn De Africa, fi'n cytuno Iestyn, credu bod De Africa just yn ffefrynnau, ond mae'r safon yn uchel iawn. Trio ni, fi'n mynd i gytuno â chi fyd. Chi'n sôn fyna am y siom o weld 2 wlad yn gadael. Yr unigolion sydd wedi gadael fyd, y ffordd maen nhw wedi wario yn ystod cwpan y byd. Os y ti'n gofyn fi pwy oedd y chwaraewyr gorau yn y grwpiau pŵl, byddwn ni probably yn gweud Bundyaki, Dupont, Penno, a maen nhw gyd i gadael. O Dupont ar just... Oedd e'n byd arall. Odi. Mae fe'n edrych fel bod e'n wario'r game yn slow motion. Mae popeth mor gloi. A wedyn, fel, just pato fe a penderfyniadau fe. Mae fe fel bod e'n wario fel game ar fel Xbox. Fel bod ti'n wario fe ar Xbox. Mae just... mae just un o breu'r gorau rhywod fi'n credu. Os wedi bod mor dda hynny ar Xbox. Ffordd mae fe'n wario. Ond byddwn ni'n gweud hynny, a wel, fi'n fach nes i sôn am y foment mawr na yn y gêm Iwerddon, oherwydd yn gêm lle oedd gymaint o foment mawr ymosodol, y foment tyngedfennol, oedd Jody Barrett dy dacle, falle tacl gorau'r tournament mor belled os chi'n moyn rhoi enwau, labels a bethau. Ond oedd e'n mor bwysig i Seland Newydd, a sa'n credu oedd Seland Newydd, oedd y ddwy tîm dda, a sa'n gweud oedd Seland Newydd ddim yn heiddi bod yn fuddigol, o'n nhw'n heiddiau, ond o'n nhw'n clinigol a o'n nhw'n aros yn y frwydr trwy amser, a chi'n sôn am Sam Cain, fi wedi un o pobl, sa'n gweud drydar, ond fi wedi bod yn ti'n wedi dywediad yn byty Carl Dixon, fi'n gweud yn byty Sam Cain, a fi wedi bod yn cwyno amdano fe, oherwydd o'n i ddim yn meddwl bod e'n waren dda, a rhaid mi weid, o'n i ddim yn meddwl oedd wedi bod yn waren dda, a mae wedi bod mas lan afiadau, wrth gwrs, mae hwnna wedi chwarae rhan, ond oedd e'n anhygol ar y penwthnos. Yn gwybod gath Ari Sefea chwarae'r gêm, ond dyle fe fod dim fyny Sam Cain oedd e'n mor dda, oedd y ddoi nhw yn anhygol yn y gêm na. A mae'r perfformiadau pobl yn sefyll i fyny ar y foment angenfennol, dyna beth mae Seland Newydd yn neud, o'n nhw mor glinigol, oedd De Africa mor glinigol, gyda nhw sa'n gwybod faint o gyfleoedd gath De Africa, ond fi'n teimlo bron bod Cymru nhw pob un. Oedd cwpl o cics di mynd lan a gyda nhw dal y pel ar ôl ni a ysgol y ceisiau, Arins ac yn y blaen.
Mae fe'n mynd i bod yn anodd i unrhyw'n rhwystro nhw. Wrth gwrs, mae ariannau'n da'r cefnogwyr tu ôl yn nhw a Zeland Newydd falle. Byddwn ni ddim yn disgwyl i Zeland Newydd cyrraedd yr un lefel yn ythyn nhw yn erbyn Iwerddon. So falle bydd yna, yn Saesneg, drop-off bach a bydd ariannau'n gallu cystadlu fwy. A yn y rhwng arall, ochr arall, dyn ni weid, De Affrica yn erbyn Lloegr. Ti'n bod Lloegr, maen nhw wedi... mae unigolion wedi cael nhw trwy gemau. Ben Earl, Courtney Laws, maen nhw wedi bod yn anhygoel. George Ford ar ddechrau'r tournament. A nawr, maen nhw angen nhw i dal tynnu nhw trwyddo, ond mae tîm o gwmpas nhw angen gwella. Itoji gath ei gêm dda yn erbyn Fiji, a mae fe angen performo. Mae fe'n mynd i bod mor anodd yn erbyn y pac na yn erbyn De Affrica. Rhaid i mi weid taw De Affrica i fydd fi fyd. Oedd rhywun wedi gweud wel, bydd yn y 5 twrnament lle mae Zeland Newydd neu De Affrica wedi ennill nawr yn yr ynol. A ni wastad i bod yn sôn nawr, o'n i'n meddwl taw hwn oedd yr adeg pryd oedd pob grŵp wedi cael ei ennill gan tîm o'r hemisffer gogledd. Pryd mae fel grip hemisffer y de yn mynd i ostwng? Ydy e byth mynd i ddigwydd? Ydy hemisffer y gogledd ryddiod mynd i cael gorechafiaeth, Iestyn? Wel, mae fe mor anodd. Mae 2 tîm na yn ywedig. Mae nhw'n gallu troi lan a curo unrhyw. Beth bynnag sy'n digwydd, falle sy'n digwydd fel ni ddim yn gwybod, ond falle fod y clybiau wedi newid fel mae De Affrica wedi symud o'r Super Rugby URC, mae nhw dal yn gallu perfformio ar lefel uwch dros ben. Yn wedig yn Zeland Newydd, mae cwpl o bobl yn cwyno dy Super Rugby, ond dal mae nhw gyd yn cyfuno dyn gilydd, a maen nhw'n gwneud y tîm rhwngwladol na, a maen nhw ar y degau, maen nhw'n jyst wych. A ni'n meddwl, fel maen nhw gallu gwneud na. Mae fy dad yn cefnogwr fawr o'r Gylch a Cymru, a pob tro mae gêm Zeland Newydd na, mae fe'n wastad yn dweud, falle 10 munud cyntaf i mewn y gêm, wedyn bang bang, 2 cais. A ni'n meddwl, fel mae hwnna wedi digwydd. Wedyn chi'n gallu cael bach mwy momentum, wedyn bang bang, cwbl mwy ceisiau. Ni'n meddwl, wel, mae'r gêm dros ben nawr, a mae dim pwynt ar nhw mor dda. So, fi ddim credu mae'r gorechafiaeth dy'r gogledd eto, fod ni gweld perfformiadau mor dda dy Iwerddon a Ffrainc. Falle gyda pobl dweud fod Iwerddon yn mynd i dwyna ar ôl ennill y series lawr yn Zeland Newydd, ond mae'r 2 ddim na, maen nhw dal na, a mae pobl dal eisiau cymryd nhw fel tîm wych ofnadw. Os dim lot, ti'n bod y 2 gêm na, gallai fe ddim mynd unrhyw ffordd, really, dy fe. Ti'n mynd ôl i dyfarnwyr, oedd sa'n credu oedd y penderfyniad yn iawn i roi kick-off i Quagga Smith ar y diwedd, a sydd oedd Anton Dupont wedi cwyno mae dyfarnwr on, mae'n rhaid chi'n cymryd y rough gyda'r smooth dy fe, ond os dim lot o gwbl rhwng, fi credu bod y gap wedi cloi rhwng y 2 hemisffer, os dim lot o gwbl rhwng ddyn nhw, a sa'n gwybod beth i weid, really, mae fe'n anodd fel wedi Iestyn, ti'n gweld y Zeland Newydd, mae siwr gymaint y gemau, ti'n gweld Cymru dan Gatland pryd nhw'n rili cryf, a mae Cymru'n rili cysadleuol am bod ti awr, a ti'n meddwl, mae chance ni ennill fan hyn, a mae hwn yn gêm dyn, a wedyn bang bang, 2 cais arall, a wedyn chi'n meddwl, ti'n edrych ar y sgrin ar ôl y gêm, a ti'n meddwl, mae 20 pwynt rhwng y tîm fan hyn, ond oedd e ddim yn teimlo fel 20 pwynt, mae fe'n anodd i roi bus yn fe, ond o'n i'n meddwl, os yw Iwerddon y ware Zeland Newydd wythnos nesaf, bydd siawns digon teg da Iwerddon ennill, a'r un peth o Ffrainc a De Affrica. Dim byd rhwngddo'r tîmau o gwbl, a bach o look gyda De Affrica hefyd a Zeland Newydd, mae'r bel yn bownsio o ochr nhw, ond i ateb cwestiwn ti, sa'n gwybod pryd mae'r gorechafiaeth hemisffer y de yn mynd i
yn mynd i mynd o cwpan y byd, ond so sorry i gofio beth i weid, really. Ni'n agos, ond dim digon agos, really. A mae fe'n anodd i roi bisgi ar y reswm pa maen nhw ddim wedi ennill, really. Ar y nodyn yna, well i ni symud i USC, oherwydd ni wedi siarad gymaint am dan y cwpan y byd, a mae'r USC yn dechrau penwythnos yma. Eich chi'n edrych ymlaen ar gyfer ei Iestyn, rwy'n siŵr mae'r teimladau fe pryderu beth i'r USC, neu edrych ymlaen am dechrau'r y flwyddyn? Wel, ar ôl y blwyddyn diwetha, ni'n meddwl, right, no, mynd i fod yn anodd, ond really cyffroes i fod yn onest, falle fod canlyniadau falle ddim yn i fod yna, just edrych ymlaen i fod a gweld y pedair ranbarth nôl mewn y cyngrair a chwarae unwaith eto. Mae wedi bod yn pre-season hir iawn. Falle rhy hir i rai, ond mae fe'n nais i fod nôl. Fe'n credu 2 ar 20 pythefnos, wythnos mae wedi bod 2 ar 20 pythefnos, 2 ar 20 wythnos mae wedi bod i'r glybiau neu clywed 2 Flanagan yn wedig, mae fe'n awyddus iawn i ddechrau'r flwyddyn. Steff, byw'r difarn di am hynny, mae'r cyn-dymor, wrth gwrs, hwnna yw'r cyn-dymor, mae'n anodd i gymryd llawer o hynny, ond ife dreigiau sydd yn edrych y gorau mor belled? Fel reol, so'n rili cymryd gormod o sylw o canlyniadau cyn-dymor, achos mae tîm yn trio pethau wahanol, a ti'n gweld lot o gemau cyn-dymor, ble maen nhw'n rhoi un tîm mas yn y hanner gyntaf wedyn newydd o'r tîm yr ail hanner. So, fe'n anodd i weid, ond fi'n credu mae cyfle dy dreigiau fod y ranbarth gorau, neu dim falle bod hwnna'n gormod, ond mae cyfle dyn nhw i falle ddim fod y ranbarth gweitha, achos mae'r cyllid y 4 ranbarth, maen nhw'r un peth nawr, a yn y gorffennol, ti'n bod, oedd gwahaniaeth fawr rhwng beth oedd cyllid y gweilch a'r scales i fel y dreigiau, so mae hwnna mynd i cloi y gap, ond fi yn pryderu tyma bach, achos mae Nigel Walker, fi'n deall pam mae fe'n gweud hwn, o rhaid nhw torri'r arian nôl, neu bydd rhaid nhw colli ranbarth, achos os ys dim yr arian yn Cymru, a ti'n gweld y sefyllfa yn Lloegr gyda 4 tîm yn mynd yn bust, a ni'n lwcus iawn bod hwnna ddim wedi digwydd yng Nghymru. Ond beth fi'n becso am yw, so maen nhw'n gweud bod nhw'n mynd i adeiladu nôl lan eto, a falle yn 2 flynedd bydd mwy o arian mewn y gêm, a maen nhw'n lli dechrau bod yn mwy llwyddiannus. Ond pob blwyddyn mae llai o pobl ddim gyda diddordeb, yn y colli diddordeb yn rygbi rhyngbarthol. Os y ti'n plentyn sydd yn 14-15, bydde ti moyn mynd i weld y gweilch neu'r scales ar y penwythnos, pryd ti'n gallu mynd i weld y Swans ware, neu jyst mynd mas y ffrindiau ti, a ti'n gweld y holl sefyllfa, mae fe'n tymor cwpan y byd, felly ystym y chwaraewyr gorau na, wedyn mae'r gemau yn erbyn efo bariaid, a mae barn cryf dy fi amdano hwnna. Fi'n credu bod e'n peth wael, really, achos fi'n credu bod rhaid i'r ranbarthau, dylsa chwaraewyr gorau bod yn ware i'r ranbarthau, mae Scales yn ware Caerdydd ar y dydd na. Mae hwnna'n ridiculous i fi. Ond, fi'n pryderu tyma bach, ond fi jyst yn meddwl, fi jyst yn becso bod nhw'n mynd yn wael, a mae llai o pobl yn dod i weld nhw ware, yna'r problem. Mae amser ddim ar ochr nhw. Mae rhaid nhw dechrau ennill gemau a adeiladu a cael mwy o cefnogwyr trwy'r drws, ond nid nhw'n gallu ennill y gemau gyda'r arian sydd yn nhw ar y fomant, pryd maen nhw yn cyngrair heb salary cap, gyda pob fel Leinster, Bulls, Sharks, Munster. Mae'n mynd i bod yn anodd iawn, so na beth i fi'n becso am. Mae fe'n peth positif, fi'n credu bod Caerdydd gobeithio mynd i cael yr investment mowr mewn i'r clwb, a mae dreigiau wedi mynd yn private, ond mae rhaid fi weid, fi'n becso. Fi'n ffind o'n anodd i weld 4 tîm yn Cymru mewn 2 flynedd. So fi jyst yn gobeithio bod yr undeb a'r ranbarthau gallu gweithio dy gilydd nhw a ffind o rwy ffordd
i cael fwy o arian mewn i'r gêm, achos na beth mae angen, arian, ti'n bod? Mae arian dych chi gallu rwydd y chwaraewyr well a mwy dyfnder, hyfforddwyr well a os dim digon o fe yn anffodus a na'r challenge i pawb. Yn union, fi'n credu mae fe'n anodd ddim gweld eleni mynd i fod yn flwyddyn anodd iawn i'r rhanbarthau. O feddwl, nath nhw cadarnhau wythnos ma, wrth gwrs bod dim ond yr 8 uchaf sy'n mynd i bod yn Ewrop blwyddyn nesaf. Jyst dim lle i pwy bynnag sy'n ennill y darian Cymreig. Mae hwnna'n neud yn fwy anodd byth. Sy'n sôn am cael cefnogwyr mewn. Y rheswm mae cefnogwyr yn dod, fel wnaethon ni weld cwbl o flynyddoedd yn ôl, pryd nath Caerdydd waren erbyn Toulouse a Harlequins. Ond cefnogwyr yn dod lawr i weld Antoine Dupont, Sir Max, Marcus Smith, o'n nhw mor awyddus i weld y chwaraewyr yma. Ond hyd yn oed o'n nhw'n gwybod oedd Caerdydd yn mynd i cael ei chwalu. A nawr, mae sefyllfa lle falle bydd dim tîm oedd Cymru yn Ewrop blwyddyn nesaf, wel, haen uchaf Ewrop, wrth gwrs, Cwpan Her, ond mae Cwpan Her ddim yn cael ei... Mae cefnogwyr ddim yn ots yn beth i'r Cwpan Her tan y rhwng gynderfynol, os ni'n bod yn gwbl onest. Wedyn ni'n sôn amdano'r sefyllfa hefyd sydd â chwaraewyr yn cael ei symud o un rhanbarth i'r llall. Ni wedi gweld Josh Reynolds heddi, ni wedi gweld Max Clark, o'r dreigiau gydydd. Mae fe'n anodd wedyn deall. Os mae hwnna'n creu fwy o siarad rhwng y clybiau, mae hwnna'n dda. Ond mae fe bron fel mae'r clybiau yn gweithio dy gilydd yn tra bod nhw'n cystadlu yn erbyn ei gilydd nawr. A pan ro'n i'n tyfu lan yn gwylio'r Swansea yn erbyn, Abertawe yn erbyn Llanelli, bydden nhw byth yn rhoi chwaraewyr ei gilydd, bydden nhw. A oedd y derbys nawr, dyna pam oedd cefnogwyr yn hoffi mynd i'r gêm yna, oherwydd y gwrthdaro, oherwydd yr angen yno. A nawr, mae fe fel, nhw gyd yn ffrindiau. Mae'n teimlad a dych chi amdano hwnna, ond dyna fy nheimlad i. Ar y dreigiau, fi yn gobeithiol bydd nhw'n cael flwyddyn dda, ond os ni'n sôn amdano'r bwlch na sydd dan nhw i dod drosto, gathon nhw 24 pwynt blwyddyn diwetha, Bulls yn 8fed, 48 pwynt. Mae nhw'n angen dyblu y pwyntiau nhw i gyrraedd Ewro. Mae hwnna'n bron yn amhosib dros haf. Fi'n gwybod y pwynt ti'n gweud amdano'r rhanbarth yn gweithio dy gilydd. Mewn ffordd, mae rhaid nhw, mae'n peth dda, achos fi'n credu unig ffordd mae'n gallu cael un yn nhw mas o twllin i gweithio dy gilydd nhw yn yr un amser, ti moyn yr edge na, dy fe, fel pryd yn un ysgol, ti'n bod, o'n i'n Dyffryn Aman, so mae llawer o pobl yn cefnogi Scalis, so mae hanner o pobl yn cefnogi'r gweilch, achos ti'n mynd lan y Dyffryn Aman a pethau, mae mwy o pobl yn hanesyddol yn cefnogi ddi'r Castell Nedd a pethau, so a oedd hwnna'n real edge yn ysgol, ti'n bod, yn amlwg fi ddim yn ysgol nawr, ond byddwn ni'n synio os oedd yr un, falle mae eisiau fy mynd nôl, mae'n rhaid fi dysgu mwy, ond na, ti'n bod, byddwn ni'n synio os oedd yr un edge yna nawr, yr un gwrthdaro a pethau, so fi'n gwybod y pwynt i ti'n neud, ond mae fe'n anodd i weld ffordd mas o fe, really, a mae rhaid i... Mae'n i weid, mae'n cyfle chwaraewyr ifanc, ond ni wedi gwneud cyfweliad gyda Paul James cyn Penrhydd, Castell Nedd y Gweilch a Cymru yn y haf, a o'n i jyst yn edrych nôl ar gyrfa fe, a oedd e'n gweud bod e'n peth drist bod chwaraewyr o tramor, o'r safon, o dy'r gweilch yn y Galacticos Peder fe mynd yn gweud ddim dyn ni nawr, so oedd e'n gweud fel pobl Justin Marshall, Marty Hall, Thea, Jason Spice, ond nhw ddim dim ond yn helpu nhw ennill gemau, ond nhw'n adeiladu diwylliant cryf yn y clwb yna a helpu chwaraewyr ifanc dod trwyddo, a Xavier Rush yn gweud wneud yr un peth y Caerdydd, a Paul Tito, a Regan King, a David Lyons, a Scarlett, a pobl fel yna, a Teichmann, oedd y cyn y drig gyda fe. Cas newydd, o'n i'n meddwl gweud. So, mae rhaid buddsoddi yn ariannol mewn i'r rhanbarthau, a y problem yw, oes dim yr arian ar y foment, so mae'n anodd i weld
fi'n gyddol iawn, ond fi'n realist hefyd, mae'n mynd i bod yn anodd. Na, ti'n gwybod, oedd Richard Hipper yn gweud yr un peth yn ynglyn â'r gwylch. Oedd yn gweud, oedd y bechgyn ma, y philotetias, oedd nhw'n dod o broffesiynoldeb gwahanol a cryfach, a oedd e'n gweud, heb y chwaraewyr yna, bydde Cymru ddim wedi cael y llwyddiant dros y 10 mlynedd diwetha. A falle mae hwnna'n wir. Mae Gatland fi'n credu heddi, oedd wedi gweud bod llai o chwaraewyr o dramor, a mae hwnna'n mynd i cael fwy o lwyddiant i Gymru, fwy o cyfleoedd i chwaraewyr ifanc o Gymru, ond mae fe'n gweithio dwy ffordd, yn dywe. A os does dim y taled na i ddysgu oddi wrtho, wedyn chi ddim yn mynd i wella. A fi'n credu, mae dwy ffordd o edrych yna fe wrth gwrs. A fi yn trial i fod yn bositif. Fi go, a mae pod cydydd lle fi bach ddim mor positif, ond ynglyn â Lenny, yes, byw'r gobeithion dy ti, yn wedig penwthos mae dreigiau a cydydd gytre, da gemau falle maen nhw'n gallu ennill? Ie, mae chance da dy'r ddwy dîm na. Yn wedi Caerdydd, ni wedi gweld nhw wedi bydd i Bennett yn tymor diwetha yn Caerdydd, yn ffodus, nhw ddim wedi ennill yn y cwpan her mas yn yr Eidal. Ond mae fe'n cyfle dda i nhw ar dreigiau i cael buddigoliaeth i dechrau tymor. Mae fe'n i fod yn anodd i Scarlett wrth gwrs mas yn De Africa, ond mae chance da dy'r dreigiau, yn chwarae yn erbyn Caeredin, mae Betheli ddim yn ei fod yna, so mae hwnna'n siawns dda i nhw. A mae Caerdydd, mae nhw wedi profiad o bydd i Bennett yn blwyddyn diwetha. Mae cwpl o chwaraewyr newydd mynd i fod yna, a mae'n mynd i fod yna bob rhanbarth. Mae chwaraewyr ifanca mynd i dod mewn, a falle nhw'n cael siawns i profi hunan ar y lefel yna. A mae dwy siawns rili dda i cael dwy buddigoliaeth dda i dechrau tymor. Ie, a dy'r dreigiau yn y wedig, maen nhw'n wario gytre, wedyn, mae'n gwneud 4 gêm o'i 5 cyntaf gytre. Mae hwnna'n cyfle eiraidd yn nhw i rhoi stamp nhw ar y flwyddyn, a gobeithio troi ambell i golled blwyddyn diwetha oedd yn agos yn fuddigoliaethau, ond mae fi'n mynd i fod yn anodd iawn i'r Scarlett. I'r gwelch mas yn Connacht, ti'n cefnogwr y gwelch, Iestyn, beth ydy'r gobeithion? Gobeithio mae'r tywydd ddim mynd i fod yn wael, ond mae unrhyw beth gallu digwydd mas yn golfau, ond unwaith eto, dy'r Scarlett, mae fe'n lle anodd i fynd a ennill. Mae'r gweithio wedi ennill na am cwbl o flynyddoedd. 2021 oedd y tro diwetha nhw wedi ennill na, fod nhw ddim wedi chwarae yn golfau blwyddyn diwetha, ond oedd Connacht i ennill yn Abertawe, ond mae mynd i fod, fi'n credu dwy tîm sydd oedd i gatre, mae'n mynd i fod yn anodd iawn, a just gobeithio maen nhw'n gallu dwy'n rhywbeth o'r gêm, falle bonus pwynt troed, y 4 cais, neu falle aros mewn 7 o bwyntiau, mae'n mynd i fod yn anodd tu hwnt i'r ddwy tîm na. So, i grynhoi, ti'n credu falle dreigiau ennill, os o'n i'n rhoi ti ar y spot fel pe bai? Ie, fi yn licio neud ti. Caerdydd i ennill. Fi'n credu mae'n dal mynd i fod i agos dy dreigiau Caeredin. Ni'n hoff iawn o Caeredin diwedd y tymor diwetha. Fi'n credu nhw wedi cwmpo allan trwy'r canol y tymor, a wedyn nhw wedi pigo hunan nhw lan y diwedd. So, falle bydd dreigiau gallu ennill yna. Mae'n mynd i fod yn anodd, ond fi ddim siŵr, mae'n mynd i fod yn anodd i gweld hefyd yn wedyn erbyn Connacht, a mae ddim llawer o chwaraewyr i ffwrdd y Connacht, mae Codera mas, mae fe mas da anaf, ond mae llawer o chwaraewyr yna profiadol sydd wedi chwarae llawer o gemau dy Connacht, a wedyn mae De Africa yn dechrau really wael i dechrau tymor, mae fe mor anodd, so falle dwy buddigoliaeth. O le yma dwy mewn o'r dy Scarlett nawr, cos mae Cymru mas gwybod y byd, a mae hard i gallu hedfan draw na. Steff, be amdano ti, os gobaith dy ti ar gyfer y ranbarth penwthos yma? Fe credu bydde'n
llawer i anodd i'r scales, i fod yn onest. Tedrych ar fel Carwyn a Bulls, a bod ni yn canol cwpan y byd, ble mae De Affrica dal mewn. Mae dal llawer o Springboks na siwg gymaint o pwer dyn nhw. Tro diwetha scales mas myna, fi'n credu y Bulls roi bod i 70 pwynt yn nhw, bod i drwy flynedd yn ôl, gobeithio bod hwnna ddim yn digwydd, ond na, ti'n bod, mae'n bod yn anodd. Ti'n fel y gweilch, os mae'r gweilch yn gallu rhoi tîm gorau nhw ar y parc, mae'n gallu middi rhan fwyaf tîmoedd, ti'n bod, mae parc enfawr dyn nhw, mae dal parc cryf dyn nhw, so ond y problem yw dyfnder pob tîm, dy fe, na'r problem. Falle bod y scales, falle bod Carwyn nhw fach mwy balance na'r rhanbarth eraill, achos neu nhw wedi colli siw gymaint o chwaraewyr i Cymru fel o'n nhw yn y gorffennol, ond o ran wythnos hyn, fi lli weld nhw'n colli'n drwm yn anffodus yn De Affrica. Yn credu bod e'n anodd i pob rhanbarth ri, ond yn credu falle bydd ni'n gweld dwy fuddugoliaeth, yn credu falle bydd y dreigau Caerdydd yn ennill, falle gweilch Jess yn colli, ond mae rhaid i pobl sort of yn Saesneg byddwn yn gweud manage expectations, ti'n bod, a mae rhaid i cefnogwyr sylweddoli bod yr arian ddim gyda'r barthau ni yn tymor cwpan yn byd, felly mae'n mynd i bod yn anodd, ond un peth i fi yn edrych mlaen am i gweld chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo, edrych ar y gweilch, Morgan Morse fi'n edrych mlaen i weld, gobeithio bydd e'n cael rygbi tymor un. So mae fe'n un fi'n edrych mlaen am welware. Hefyd, ti'n edrych ar fel y scales, mae wedi cael anaf yn ffodus Archie Hughes hefyd. Morse a Hughes oedd y ddwy chwaraewyr yn un mwyaf cyfroes gyda ar ôl tîm dan ugain Cymru. Fi'n credu mae potensial enfawr nhw, a falle yn y cwpan y byd nesaf bydd nhw mar i Gymru, ond na, mae fe'n mynd i fod yn tymor hir, ond falle bydd ni'n cael dwy fuddugoliaeth penwythnos hyn. Ie, ti wedi setu fi lan yn dda iawn fyna, Steff. I sôn amdano... Cerdded mewn i wal yna, yn y ffodus. Wel, nes ti sgwennu ddarn gynnau, wrth gwrs, yn sôn am pwy bydd yn hym Cymru yn 2027. Ti'n dod cofio fe yn dop fy mhen i fi'n cael ei taw Cemsy Mathias, oedd ti Dewi Lake, Harry O'Connor, Dal Jenkins, Adam Beard, Wainwright, Jack Morgan a Morgan Morse fel nes di enwi o fyna. Fi'n siŵr Iestyn yn hapus iawn i glywed Morgan Morse rhy fwyth. Mae gymaint o chwaraewyr ifanc ni wedi sôn amdano sy'n mynd i wario eleni, a mae gymaint o chwaraewyr ifanc yn y tîm yma sydd da Cymru ar y foment. Mae pethau'n edrych yn eitha di ar y foment, ti'n credu yn y dyfodol bydd Cymru yn well o'r brofiad hyn? Neu wyt ti'n credu na? Wel, falle, fi lli gweld fel bod rhywun gallu ffurfio barn fel yna, os mae pob chwaraewyr, beth bynnag y glab yn o ware i Seland Newydd, De Affrica, beth bynnag, mae ar un peth y ffordd maen nhw'n goffa mynd trwyddo amseroedd dywyll iawn cyn dod trwyddo bod yn chwaraewyr ardderchog. Edrych ar Cymru dan Steve Hansen, bydda Cymru yn ennill gamp lawn yn 2005 os nhw ddim wedi cael y whitewash llwy pren yn 2003. Falle na, so mae rhaid dod trwyddo amseroedd galed iawn. Ond falle, ond fi jyst yn becso fel y pwynt oedd Hibbard wedi gweud i ti, a fi lli gweld ble mae fe'n dod o, Mae chwaraewyr Xavier Rush, Tito, Jerry Collins, Hall a Tia. Mae nhw'n just creu chwaraewyr o safon fel yna, just yn creu diwylliant mor cryf a'n helpu chwaraewyr ifanc hefyd. A mae Faia Fafita, Sam Lawsi'n chwaraewyr dda. Pa'n yn cael fi wrong, ond ar y cyfan, os dim chwaraewyr tramor o safon yna, a mae chwaraewyr rangladol i ddim yn wario digon, felly hwnna i fi'n becso am. Os dim nid diwylliant yn carfan rhanbarthol, yr rhanbarthau a'r mentors yna gyda nhw i datblygu'n iawn, na beth i fi'n becso am i fod yn onest. Mae rai chwaraewyr, fi'n credu fel mae Morgan Morse yn special,
gyfer Archie Hughes yn bach yn special, ti'n bod, mae lot o chwaraewyr talentog, ond mae rhaid, chi ffili just rhoi tîm ifanc mas a gweud a roi nhw dy gilydd nhw, a meddwl, yn 4 blynedd bod nhw'n dda, neu gyda'n gweithio fel la. Mae rhaid nhw cael pobl i dyngos nhw y ffordd i wneud pethau, fel yn ymarfer, ti'n bod, bydde Lee Halfpenny'n gweud i Tommy Rogers, ti ddim yn neud o fel la, ti'n neud o fel un, a bydd Rogers yn gweld Halfpenny'n ymarfer, a bydde'n mynd a bach o hwnna mewn i gemau, ti'n bod, pethau fel la, pethau ni fel newyddiadurion neu cefnogwyr ddim yn gweld. Na pethau yma, fi'n credu bod cefnogwyr ddim yn deall yn iawn a parchu bod pobl gyda profiad o safon uchel, maen nhw mor bwysig i ddatblygu chwaraewyr ifanc, a mae'r anfarth yn arwyddo, gallai'r gweilch arwyddo, bod yn barod, right? A fi'n gallu garantio ti, bydd hanner o cefnogwyr, so-called cefnogwyr Cymraeg ar Twitter yn gweud, mae'n bloco ffordd dau Evans o Trebanos, ti'n gweld mae pobl jyst ddim yn deall. So, fi'n credu bydd nhw'n dod trwyddo, ond fi jyst yn meddwl, sa'n gwybod, mae rhywbeth o le yma, mae rhaid ni meddwl eto am y ffordd ni'n mynd, achos heb chwaraewyr profiadol, mae'r chwaraewyr ifanc ddim yn dysgu a cael y profiad dylsyn nhw cael, a maen nhw'n heiddi cael, fi'n credu. Dai Evans yw pseudonym Dan Edwards, yw e? Dan Edwards yn chwaraewyr hefyd, mae'n dweud dda i Cymru dan 20, so Gatland yn gweud bod y cwbwrt yn be, fel oedd wedi gweud yn Saesneg. Mae'n meddwl y byd y costo, fi'n credu falle bod Dan Edwards yn tedrych ar 2027, falle bod e'n mynd i bod yn y sgwrs hefyd, so fi'n cyffroes i weld un wario hefyd, achos Owen Williams yn ei dechrau gweud, fi'n gwybod Jack Walsh na, ond mae Maila di mynd, Mansco yn mynd, so dylse fe cael digon o rygbi fod nhw. Gwybod cytuno. O'n i'n mynd i weid, o ti'n sôn amdano, half yn i'n sôn i Tommy Rogers neu beth bynnag, Saesneg maen nhw'n gweud, doing the little extras, yw e? A oedd Gatland yn sôn amdano hynny, bod Costello wedi dysgu gyment o bod yn rhan o garfan Cymru a chwarae â bechgyn fel Dan Bigger, fel Gareth Anscombe, sydd wedi bod yn neud hwnna trwy'r amser, Lee Halfpenny a Liam Williams, fi'n siŵr hefyd, a dysgu dyna siwrt i chwarae. Os ni wedi colli gymaint o doethineb i ffwrdd yn ffyr o chwaraewyr dros y 2 fis diwetha, o bob carfan bron y bod, mae fe'n mynd i bod yn anodd, a falle mae tîm yn mynd i colli gemau yn eitha, hyd yn oed os maen nhw'n cael perfformiadau da, maen nhw'n mynd i colli gemau agos, oherwydd dys dim y chwaraewyr sy'n gallu mynd, fi'n cofio be i wneud yn y sefyllfa yma, dyn ni ddim cico i'r gornel, dyn ni'n mynd am pes neu vice versa, be bynnag yw sefyllfa. Mae hwnna'n mynd i cael effaith, ond fi mynd i aros yn positif ar foment, oherwydd fi yn gobeithiol a fi yn edrych mlaen iawn i edrych ar y chwaraewyr sydd i ddod. A, rhaid i mi gyfaddau, fi yn falch bod dyn ni rygbi. Chi wedi sôn fyna, falle bydde dim gymaint o tîm yn Rhanbarthol yn y dyfodol. Mae 4 tîm sy'n mynd yn bust yn Lloegr. Mae tîm menywod Worcester, Cael Rangon nes i ddysgu heddi, i'r gair Cymraeg am Worcester. Nath nhw fynd yn bust hefyd, a heddi yma 6 o aelodau o Dîm Gymru yn y garfan na. Mae fe'n rili anodd i'r chwaraewyr yn y byd ma ar y foment. Gethon ni Macaulay Cook ar podlediad Cardiff Central Pod rap wrthnos ma, a dde'n sôn am y sefyllfa yn Jersey Reds, a saturated market oedd y term oedd yn defnyddio, a dyna'r sefyllfa mae'r chwaraewyr yn ffindio hunan. Da'r menywod nawr, maen nhw angen ffindio clwb yn ystod amser maen nhw mas yn y WXV, neu yn achos Ffion Lewis a Natalia John wrth i nhw dod nôl a rehab o ACL injuries. Mae hwnna mor anodd i nhw ffindio, a yn geiriau Ffion Lewis, pa clwb sy'n mynd i ddewis fi, fi'n dod nôl o anaf ACL. O'n i wedi gwneud, mae fe'n wael iawn.
O'n i'n gwneud cyfweliad yn Wales Online gyda Arlen Lawrence a David Hughes o Jersey a yn y cwbl o blynyddoedd nhw, bydden nhw wedi ffito mewn rhywle, bydden nhw wedi ffindo clwb rhywle o nawr. Sio gymaint o chreuwyr o Gwyddelod Llundain ar y market o Caerrangon, fe hwnna'r gair cywir, Wasps hefyd, Mae lot o chreuwyr ddim mae'n jyst mynd i cwmpa mas o'r gêm. Falle war semi-pro, ond oeddi hwnna werth a'r un peth dy'r menywod, a os ni'n cael anaf, so'n gwybod os ti'n gallu regi ar y pod, ond chi'n mynd trwbl, so mae fe'n market, mae'r gêm, nid yw'r gêm rygbi proffesiynol yn sustainable, really. Mae rhaid ni bron cael reset, ond mae fe'n anodd iawn i gweld pobl yn neud hwnna, so mae fe'n amser galed iawn, a fel wedys ti, ni yn lwcus bod 4 rhanbarth dyn ni dal yn Cymru, ond gobeithio fi'n anghywir, ond fi'n ffindo fe'n galed iawn, i weld hwnna'n aros yr un peth, i fod yn onest. Sôn am anafiadau nawr, fi jyst i weld newyddion sy'n jyst i dorri bod Matthew Morgan newydd ymddeol oherwydd anafiadau. So'n gwybod os ti wedi gweld hwnna, Steffan, ond newyddion trist, fi'n siŵr o ti'n wedi gweld llawer o fe'n chwarae dy'r gweilch a wedyn dy cydydd. Ni'n cofio tyfu lan a gweld, wrth gwrs oedd big yna, ond ni'n cofio pryd oedd Matthew Morgan di cynta dod mewn dy'r Danigen a wedyn dy'r gweilch, a fi credu mae anafiadau wedi bod yn really greulon gyda fe trwy gyda'r eirfa, mae fe'n really anffodus iddo fe, mae fe rhaid i gorffen dy anafiadau. So mae wedi bod yn chwarae dda yn wedig dy'r arbanthau, dy'r gweilch a Caerdydd, a wedyn nath ydy'r stint Bristol hefyd, ond mae fe'n wedi interest, of course, i colli unrhyw'n trwy anafiadau. Steff? Fi'n credu nipper nhw'n gael o fe, oedd e'n nippy, na'r ffordd o'n i'n sgryfu fe. Mae rai o'r ceisiau disgori yn anhygoel, ond oedd e fath chwaraewr, o'ch chi ddim yn really gwybod beth o safle gore fe. Oedd amddiffyn ddim really yn gret, i fod yn onest, os ni yn bod yn onest. Ond oedd e'n chwaraewr cyffroes iawn oedd pobl jyst yn mwynhau weld e wared fe. So, mae'n drist iawn, ond mae lot o chwaraewyr wedi fi siarad yn gweud bod mewn ffordd mae mwy o arian i wneud tu fas o'r gêm. A oedd e'n werth bod yn chwaraewr proffesiynol os ych chi ddim yn wario gêm rhyngwladol. So, pob lwc i fe beth mae fe'n neud yn y dyfodol, ond oedd e'n chwaraewr cyffroes iawn i weld, a jyst yn siom oedd wedi cael sy'n gymaint o anafiadau, neu falle bydde wedi gallu gwneud mwy yn y gêm. Siom falle oedd e'n wario yn y cyfnod yma, oherwydd ti'n sôn am cyfnodau yn y gorffennol, falle bydde fe wedi bod yn un o serenau y byd y ffordd oedd e'n gallu chwarae, oedd e'n seren dros tîm Danigen Gymru, ti'n sôn am y ceisiau cais na yn erbyn Saraseniaid lan yn Llundain, oedd yna'n anhygoel. A o'n i wastad yn gwneud sŵn y road runner pryd bynnag oedd y bel dy fe, bip. So y ffordd oedd e'n gallu redeg dy bel. Siom fawr i weld e'n gadael. Fi'n credu, o'n i bai o unrhyw beth arall, ni wedi siarad am bron popeth allan ni yn termau Cymru wythnos ma. Diolch yn fawr iawn i Iestyn Thomas am ymuno dyn ni. Dim problem, wedi mwynhau y sgwrs a gobeithio sgwrs ydych chi eto yn y dyfodol. Yn sicr, Iestyn, diolch i ti fyd. Lle chi penwythnos yma, lle ti Iestyn yn gyntaf? Falle Pontypool i gwylio Pontypool yn erbyn Pontypridd yn yr Indigo Prem. O'n i yn Sardius Road penwythnos diwetha. Mae Ponty wedi ennill 2 gêm yn ylynol sydd y tro cyntaf sy'n wedi digwydd sy'n cyn fi wedi ymuno yn y tîm draw fyna. So, falle new territory penwythnos hyn. A mae edrych am 3 fuddugoliaeth yn ylynol, ond falle neu'r trip lan i Pontypool Park a
gobeithio cael gêm dda, wrth gwrs a gwylio ran bathau wedyn ar y teledu. Steff? Ni'n gwneud i penderfynu eto, mwy o thebyg y dreigau. So, sori bod i Rodney Parade am amser hir, fod yn onest. O'n i arfer mynd yn aml iawn yn gwneud Newport County hefyd, so fi'n ffond iawn ar Rodney Parade, so gobeithio y dreigau. Ie, a bu fi o gytre yn gweithio. O edrych, mas o studio fy hun. Diolch yn fawr iawn am rando ar bodlediad ddiwetha y rap podlediad Cymraeg. Cymraeg, o'n i hanner ffordd trwy ddau air. Ond diolch yn fawr am rando a gobeithio newch chi rando ar YouTube a Spotify ac yn y blaen. Mae fe'r gael pob man nawr. A edrych ymlas amdano ni ar gyfryngau gymdeithasol hefyd. Diolch yn fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.